qhia mas. Peb tau kawg kuv ib tug muam Hmoob thiab. Maiv xeem Hmoob tsi mas? Hmoob Lis thiab. Tu siab kuv yog Hmoob Lis thiab lauj. Cas muam ntxim hlub li no li yom. Kuv mam hloov xeem. Miv, koj tus npawb li cas na? Ces mas ntxim hlub. 22735276 los? Maiv koj tus ne Maiv? Tuaj qhov twg tuaj na? Ib txwm yog uas Xias Khuam no los? Nyob lub zos twg? Xeem Xab Vaj los? Ua tsaug na.